Yesu okudda ku mukutu gwa Apex TV akongeza kona kola nga tugamba tukyalikuwa ne Tavani ku Red and White Party. Mbadde mpitaita nensanga Queen wa Kigezi. Eh? Abasinga ajja batweyanjulira tugende maaso nobwaba tumutegeera. Hello. Aye. Toyina ensonga. Tawe nyine ensonga yoona. Yogera kona bulungi abatwala ku Apex TV akongeza kona kola leero. Wagira ngu engi? Yogera kona bulungi abatwala ku Apex TV akongeza kona kola leero. Abareeba abarungi aba Apex TV muragamba ki? Amaziina ni Shine Omukiga, empangare ya Kabale, Mparo North, Director Abesi. Abayimbi abasigadde abayita ku event nga zino ne bagaana okujja, gwe kyansikispayinga okujja mu shows nga zino? Aje kinakugambira eh? Wotakumanywa owanyu tokabaasa kumanywa aheeru y'owanyu. Kiri aharibo sincerely. Nibamanya eki bakwenda bakiyiiye, naye nze ekyemanyi kiri kimu, njagala nkwateyo ewaffe. Nikyo kyatuma naija eri izooba mpagire ekintu ky'owaitu. China omukiga olina enyimba mmeka? Wangi? Olina enyimba mmeka? Nyine faamu. Ntuwemu akapera. Oluyimba lwo ku nnyimba zonna oluyimba lw'osinga okwagala tuwemu akapera. Emyaka 90 abaana 90 nkukunda kwori kwenda ngambira Shine Omukiga. Lw'oluyimba lw'osinga okwagala mu nnyimba zonna? Singira ddala okwagala mu nnyimba zange zonna. Kankubuuzeeko Shine katono nnyo. Olina videos mmeka? Kikumi. Olina videos 10. Kikumi aha byeshongoro 30. Nyowe okuheereza ekyeshongoro video nikirugirira oku abantu bayakira audio. Abantu baba batakunzire audio tinkugiha video. Okutandika okuyimba otandika mwaka ki? Emyaka 5 enyuma bara. Emyaka 5. Ki ekyakuinspiringa okujja music? Wangi? Ki ekyakuinspiringa okujja music? Nkaba ndi aha mbaga y'okwanjura omuka Kabare omuri Mwanjari. Bakweshongora ebyeshongoro bya Judith Babirye. Muzeeyi ambuuza, beitu iwe ka wabaire noyeshongora omu church choir, ekikutuma otayeshongora ebyeshongoro by'embaga niki? Ka twafa n'oruganda omu mbaga z'Abakiga. And before I knew it, I was singing songs for parties and introductions. Ebibadde bya Shine Omukiga. Shine Omukiga njagala nje tutuule bulungi tunyumye sitole yo okuva gy'otandise niwe okomye obeeko n'abantu bewabula. Kati abalungi abakola ku Apex TV obawa amagezi ki abaana abato abajja okuyimba, abayimbi abato obawa amagezi ki? Waaba orenda kwija nka Shine Omukiga nooza kuremwa ahakuba ndi Shine Omukiga. Waaba orenda kwija nka T Paul oraaze kuremwa ahakuba hariyo T Paul. Yija nkaiwe otakakopa, yija nkaiwe otuhe eki oine iwe nkaiwe tukwakire nk'oku ori. Abeshongozi abaingi nibagira ngu Shiba niwe akwasireyo niinyenda kweshongora nka Shiba. Kamili niwe akwasireyo niinyenda kweshongora nka Kamili. Naye when you come like yourself and you brand yourself differently, it sells you the most. So come the way you are. Mumuwulidde Shine Omukiga, tugenda kumweyongera, tujja kumufuna mu budde bwe bw'eddembe. Wano ali mu kusanyuka ndozola kiwala kyakabye nange kirina ekyo kyekyo. Tugenda tumufuna, njaba mubatuusaako, tugende maaso n'okuwaya obukwatagane ku bulamu bwe, engeri gy'akola music we, video ye abantu amuyambye, byana ku Apex TV. Ngenda kuba nkyayitamu, mwebale nnyo Shine Omukiga. Ngenda kukunoonya, sooka kubanga tuwayawayaamu. Nanso, yeah man.